Hir fydd hon. Tuag at gwrdd cosbi'r tîm cartra. Injai oedd y targed. Llanelli yn clirio, a mae yna gyfle rwan i'r tîm cartra dorri. Isen a Ruther i lawr ochr chwith, codi ben, codi'r bel ar draws ag at Danny Williams. A gwaedd am lawio, ond dim ond cic gornel fydd i. Mae Danny Williams yn argoediedig y dylai fod yn gic o'r smotyn. Walton dros i ysgwyd. Isen. Tynnu'r bel i lawr ar ei frest. Bel ymlaen yn gorfodi Injai droi. Mae Haynes wedi brysio yn y gwrdd Cosby a di methu'r bel, ond yr ergyd i mewn i'r hwyd ochr. Bradley Gibbons yn methu'r nod a mi oedd y gôl yn wag. Cam ddealltwriaeth rhwng Ben Haynes a Carlos Injai, ond Bradley Gibbons yn methu gwneud yn fawr o'r cyfle. Gic hir dros yr amddiffyn. Dos na ddim cam sefyll, ond mae yna gyfle gwirioneddol fan hyn i Llanelli. Y bas ar draws, a'r bel yn cael ei chlirio oddi ar y llinell. Amddiffyn gwirthiol gan Lido Afan, oedd Bradley Gibbons yn sicr fod o'n mynd i sgorio, ond dim ond cic gornel fydd i. Tafod hir. Llanelli'n clirio. Bel yn ôl i mewn i gwrdd cosbi'r tîm cartra. A'r peniad yn rhoi Lido Afan ar y blaen. A dydy'r ymwelwyr heb ddarllen y sgript. Y bel yn cael ei tharo yn ôl i mewn i'r gwrdd cosbi. A fe safodd am ddiffyn Llanelli'n stond am eiliad. Ac oedd hynny'n ddigon. Liam Griffiths efo'r peniad. David Lyon yn rhoi'r arwydd. Taro'r bel. At y postyn cefn! Dihangfa anfarth i'r tîm cartra. Y peniad i lawr. Ond rywsut nath i ddim croesi'r llinell. Taylor Jones. Codi'r bel i mewn i cwrs Cosby! Ac yn canfod Liam Eason. Ond prif sgoriwr cyngrair y de yn codi i ergu dros y bar. Peniad Gerrard dros yr amddiffyn yn canfod Eason. Liam Eason yn cymryd i amser ac yn mynd i hun! Ac eiliadau ar ôl iddo fo fethu cyfle mor dda. Nath Liam Eason ddim camgymeriad trona i 7fed gôl o mewn 5 gêm i Llanelli. Lewis Gerrard i hyrddio y bel unwaith eto tuag at y cwrt bach. Tafod hir, bel yn adlamu mlaen bron ochr oedd Hopkins. Dim yn glir eto! Ond y bel oddi ar ochr troed Liam Eason troma ac ymhell pell heibio'r postyn. Hopkins ar draws y cae. Y bel yn disgyn Eason. Eason efo'r ergyd! Yr ail gyfle! A'r bel yn cael ei chlirio oddi ar y llinell. Liam Eason mor agos i ennill y gêm i'r tîm cartra. Da ni wedi chwarae 6 munud dros y 90. Ac wrth i'r bel fynd allan am gig gol, y chwipan ola mynd. A fydd rhaid i Llanelli ddisgwyl am o leia wythnos arall cyn cael ei coroni yn bencampwyr cyngrair y de.